Assalamualaikum, Nyak Dahlan. Uroe nyoe tanggai 15. Peue na jadeh tapeuék bendera bintang buleuen uroe nyoe, Nyak Dahlan, Ketua DPR Aceh? Nyang ka grup-grup nyang bawa bendera-bendera bintang buleuen akan jipeuék tanggai 15 Agustus. Siap berkibarkan? Ikeh HP ka lagée Bagrul Raji, ka ngok-ngok, ka ngok-ngok, peugah haba mantong, ék mantong buet tan. Meudeh-meudeh awak kée nyoe lapangan mantong. Awak kée watée kutim seh nyoe, kutim seh jih, nyang keunan keubah bendera, bendera, bendera saja bak ulée. Maséh tan dum. Cit peureulée, peureulée, peureulée kah sagai jih nyan. Di kamoe watée geujak lapangan meuteunak teuma geuh. Gara-gara awak kah peugah haba gob-gob birlôh dum. Ka peuék bendera tanggai 15. Pat nyoe bendera? Kayue peuék ju! Kayue peuék ju bendera deh bak kantô DPR, bak kantô gubernur, bak kantô wali nanggroe. Uroe nyoe tanggai 15, ka hayeue keunan ka peugah haba. Madum rugoe tapeuduek keunan. Meusidroe ata nyang beuhe untuk peujih nyan. Bendera. Meusidroe ata beuhe. Pane beuhe teuma. Ka abéh beuhe, ka abéh icok beuhe. Beuhe ka abéh icok. Pane beuhe lom. Peugah sagai nyan, keu bak peugah mandum jeuet biar mak. Meunyoe peugah peue nyang dum barang gathok jeuet di. Nyang na teupeu teuken covid. Ha, nyang na teupeu teuken nyan. Teuken covid. Nyan man, nyan bahaya. Peugah bahaya, beugena, begini. Ha, punggong mandum ka peugah. Malée gob-gob di lapangan inoe. Ha, watée kampanye, ha, watée jih nyan kamoe di lapangan, keureuja di lapangan, segala macam, nyang keunong tabak, nyang keunong teunak awak kée bak rakyat. Ka peue teuma slow-slow keudroe keunan, ka santai-santai keudroe keunan. Oke, ha. Mandum ék punggong. Peugah teuh hana beutôi gob, ka peugah gob pengkhianat. Nyoe uroe nyoe bendera 16 thon ka, jih bék peugah-peugah. Ata nyan hana peugah, peubuet laju. Meunyoe memang droe keunan nyali na pangkat inan, na jabatan, na keududukan, na wibawa, jeuet ka peugah haba. Dan hak na beurhak peugah haba, ka hana beurhak peugah haba. Tapi han ka jeuet peugah haba lé, kayô aku. Ha. Nyoe apabila lôn singoh keunan, apabila lôn singoh keunan bak DPR, lôn akan lôn saksikan bendera bintang buleuen. Beuneuteupeu ron rakyat lôn. Apabila lôn ka keunan enteuk, akhé uji bendera bintang buleuen nyoe akan berkibar di bumoe Aceh nyoe. Ka 16 thon, pat nyang kana. Fakhrul Razi lam reujih, DPD, jigrôp-grôp ateueh pentas jipeugah haba untuk mengibarkan bendera bintang buleuen. Tapi uroe nyoe, patah awak kah nyoe. Ha, awak kah dum. Mandum padé. Peumalée awak kée nyoe gampông dum. Gara-gara awak kah ubé na reuloh teudum. Mandum awak kée teuh kujak mita suara. Watée kujak mita suara, meunoe peugah, meunoe peugah meudeh. Malée kumeutong droe bak muka kudum. Bendera hase ka 16 thon peubuet ka duek inan dum. Uroe nyoe nyang na ka pike cit keu péng saja, na ka pike cit keu nyan saja. Ka pike keu nanggroe. Nanggroe ka icok ka, bék ka tuka lé nanggroe ngon péng. Awak kée inoe meuroh-roh na, udeb seungsara, hana meuho teunong barô, tapi keu partai nyan kumudu meudong, kupeukong. Nyak deumi toh, deumi nyak seujahteura bansa. Tapi uroe nyoe kon seujahteura bansa, maka meuroh-roh bansa. Hana meuho mita jo piléh. Dumnan tapeukong, dumnan tahiro, tapi uroe nyoe teujadi peue? Ujong-ujong ék manok cirét dum. Beutôi awak kah duek inan kon, bang keu nyan dum. Oh, tapeugah ka beungéh, ka kheun peungkhianat, beugena, beugini. Meunyoe meudeh habéh. Meunyoe meudeh habéh. Nyoe ka gaduek awak droe teuh, droe teuh duek meudeh segala macam. Nyan hase ka peue? Peue cit gaduek inan, ka sôk bajée-bajée ka awak gampông jak u blang deh. Assalamualaikum.